Mwekuru umwe na riitwa Doreen Makena ni akuromba utethio bwa kurera mwana wawe uria uri na wathe bwa kimathuganio. Makena ni atariritie thina yawe na mwana uju ni amwe na kithomo na kinya gia kuria. Ni akuromba utethio kuuma kiri mwingi kenda gutungatira mwana uju na uuthu. Martin Mugambi ni agutwacia ikinya. Guku i mucii kwa mwari Doreen Makena, ntuura ya Karinga ga Nkoru, wandi ya Mitheru kiri gicigo mbunge kia Mara. Makena ari mwana wa mwari atari kiene mathina nkuthoma muthingatite kiri utuuro bubu. Ni agutuika guti muntu urungi nani, na andi ti antu mbuga ati ka ndi munenkere ni kurumwa. Na thina ingi mwana ndi nawe gikuthoma ni thina, athi cukuru ntiumba kumurira bisi, aturage ngitwe. Riu ona thaa ino nkwaria ugu cukuru ikiingwa, ndatigire ndeni cukuru, ndauga nkaira mbeca ntinacio. Noka onanie na muntu murume wi utuku, murume atiji ni wa Kenya iriku, atiji sura, na kuuma au murume bagutigana, Makena noka enukire, ambira ageujaga gintu gikithiuruka nda. Riu tukwira referral Kieni nirethirwe buria akari, na twamwencourage atikarute kaana kau. Na ni ntiaga Makena mono nontu atarutire mwana uu, na untu uria riu withiritwe ugitukenia, kaana karia agire ni kaana kaugi mono, kathomagira Kamende, ni kaana very bright, kethagwa kena, karinjaga between number 1 na number 3. Kairitu gaka ke grade 3. Kiriro kinene kia Makena ikwona mukabua ungimutetheria na nkinya kumugwatira mwana wake njara, kenda akaumba kuthoma na gukura bwega. Ntuku iu ndagia inya, ndamenya nkona muntu wa kurungama nani, kana antu bangintethia bakandomithiria mwana, nontu ntina mainya, na nti wira mbuga ndina wira ngendaga, maguru ni maimbaga, ngatuika ntiumba kuthi kibarua. Na bantu nabo bambona bakambira guti kibarua bagampa, ntiumba kuruta wira wega. Tiga cia kithomo, Makena atwire bantu muroni araturaga ari wenka na ariuga nugwati kiri mwana wake gukaya kumiraga untu kana kathina nkienda antu. Na nkona ndi antu ega, tiga nkenagira kiuroni giki. Nontu nkona untu muthuku na ntionwa kumbitika. Nwanga antu ba wendi mwega bankiumirira ta baba bagantethia. Baria ekaraga bongwa ti bantu bega, ni insecurity nontu twonire na kaana kanini, na kaana gaka twona ni kaana gankigua kari at a risk. Riu twona ni wega tu involve media, kenda twona bau magatetheka. Tukiboyaga Ngai tu mamwe nontu nibu ena kieba na kiriro kingi. Tukiromba well wishers mathungirire, ma intervene kenda mabota kumatethia. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.